Ndityhaliwe nam ndatyhaleka, ndilingiwe de ndalingeka, ndiqhathiwe ndaqhatheka, ndigwetyiwe ndagwebeka. Iminyaka emithathu yonke phezu kwentloko yam, amehlo abantu endisinde emva kwam, namaplanga omkhumbe ndijamele ebusweni. Ndincede Nkosi, ndithethe inyaniso. Umantyi wandigweba nje kodwa kunjalo. Uncumo lona lugcwele ubuso bam bonke. Idyudyu yona sendayiphosa kwelokulibala. Maxhalanga ndidleni, kakade andinangxaki xa nindidlela inyaniso. Kaloku ndandisazi, ndigwetywa nje, andenzanga nto. Latshona emini ilanga, laphela ikamva lam, wathula umoya wam, walimala umama wam, ndasithela emehlweni wabandithandayo, ndasala ezintliziyweni. Eloyi, Eloyi, lama sabakathani, Thixo wam, Thixo wam, undishiyela nina? Ndeva ndifikelwa ngumhlabelelo wodwa, ndifihle nqaba yam phantsi kwelo phiko lakho, uzundithwale nakaloku nje, kaloku endandisiwa kuyo ndandingayazi. Kwaxhelexukwana kuSathana, yaguqe yamacetha intsika, seyinqwenela ukubhabhela phezulu okokhozo lumaphiko. Phike ngoba nalo maphiko ayeselexela ithamsanqa ukuba kude. Kodwa nangona kunjalo, liyinene elithi isandla sihlambe sinye, nentaka yakha ngoboya benye. Kube njalo nakule yam imeko, isisila senkukhu sibonakala mhla ligquthayo. Zaba njalo nakum ukubonakala ezo zisila, nkqu nezo nkukhu nakakade. Zabonakala mhla nakum zaziqhwitha iintolo zikaSathana, namazulu angqina ngeempama zakhe endiqhwaba. Phofu bekungakungavalelwa umntakabani okanye ezukwe khona, bekungakungagwetywa omphi umntu xa ingendim. Kakade nje inkungu ilala kwiintaba ngeentaba, nokaMariya wagwetywa phezulu kweyeminquba intaba umntwana. Wayenzeni kubani? Andingomshumayeli, kodwa nangona kunjalo khumbula. Wayenzeni kubani mhla wayevalelwa kwezimnyama uYosefu kwela kwaPotifari lizwe? Ndaxela ubantu zathu kunyana womntu, vuleka mhlaba ndingene. Mandiyisele ke le ndebe noba iyakrakra yenzelwe mna kakade. Mandiyisele ke le ndebe noba iyakrakra yenzelwe mna kakade. Mandiyisele ke le ndebe noba iyakrakra yenzelwe mna kakade. Isilivere negolide andinayo mawethu. Amazwi omlomo wombulelo endinawo angaphezulu nakwinani lenwele zomntu ngamnye. Kodwa nangona kunjalo, ndibulela nina bantu bomgquba, nina bomthonyama, nazidina, nandixhasa, nandithwala kususela laa mhla ndathwaliswa isidanga saboni. Bendingubani na mna? Yini ukuthandwa nini? Owu, abantu abamsulwa nabangcwele njengani, yini ukuba nincame iingxaki zenu, nixhase umoni nesigebenga esinjengam lo? Benisuswe yintoni kakade? Injefileyo enjengam beniyikhathalele ngantoni? Phofu ke nokwanda kwaliwa ngumthakathi, maze nethole simuzumuzu sisifuziwe nofatyelana. Makwande apho nithatha khona amathole ehlumela amayose. Bendingaba yintoni ngaphandle kwakho cirhakazi, nzwakazi engusifokazi? Uyindoda nonzaba, ewe nditsho wena sakhe. Namazulu ayangqina ngawe babalwa wisani, asavela nomviwo matshezi amahle. Kwanamhlanje ndiyakubanana eparadesi kabawo, ntomzonke sesona nojoko thuliswa, ndiyabulela maqobokazana. Ndixolela ukuhlaba umkhondo phantsi, kuqhwitha intlantsi, kutaka amanzi ngawe Tiko Fix Mkhaphetshu, Zukisa Zubra ziphethe. Ngaphandle koncedo lwenu, ubuze bam ngebabonakala elubala. Bamba isandla sam undinike induku, ndiqhwalele ndisiya zoyisile nonjelu. Phosa umkhonto ndiqengqa ugodo, ndiloyise utshaba chizama. Ewe tanko, komile nko, kodwa ndisamile nko, ndifune yaphambili indlela sisintsiki nosilela. Asange sisi, thanks for understanding, akumnandanga emjiva. Uzuxelela utamjiva iPalestina liphumile. Sikhumbuzo nto kandindi, umntu ngumntu ngomnye umntu. Enkosi Tshezi, dabane mhlonipheki, ningalahli loo nto intle niyiphathisiweyo nomama kakuhle, ndiyabulela sisi. Mandiyisele ke le ndebe noba iyakrakra yenzelwe mna kakade. Mandiyisele ke le ndebe noba iyakrakra yenzelwe mna kakade. Mandiyisele ke le ndebe noba iyakrakra yenzelwe mna kakade. Mamkhwe mntu omhle nosimthandile, obo buhle bakho bufana nqwa nentliziyo yakho. Vuyiseka dadethu, ube yintonga yam esekhosi. Ewe, ubundithuthuzela mntase. Masambatheni imanyano ngamandla mveleli. Ntlahla athandile, akhula amacethe de anqandwe ziinkwenkwezi ukuba kude. Maze ningamsoli ubhuti, akenzanga nto leyo ke nyani. Thithiba mntomlambo, ndizofane ndithini into zikaDantini? Okwenzekileyo kufana nokudaliweyo, maze nethole kuni magorhandini. Ndinothulela umnqwazi endingasayi kuphinda ndiwothule ngani masaldana amahle. Ndithini ukunikhankanya kanene? Ndiqale ngobani ndigqibele ngobani? Ndibize bani ndiyeke bani? Nonke nibe ngumgubo wengxowenye ukundithwala, nam ke ndiyanithanda. Mandenje nje ke ukunikhankanya kumabandla onke okuthandaza, ebumnandini nasebubini, uThixo uhlala eluthando. Kuni boogxa bam bokusebenza, maze nandiselwe apho nithatha khona. Majalambomhle lithakazi, masele ndiwele ezingalweni zenu sivakele nto kaMaxhosa. Kubalandeli bam, abathandi bomculo wam, kwizihlobo zam, akukho sibonda siguga namaxolo waso. Uwufezile umzamo wakho ndingapha kwezitshixo asavela mgedezi. Siphosakhe gobeni, amazwi am aphelele emqaleni. Awulobabalo lwamankabanodwa ntombi kaMbhungisa, ulibhongo neqhayiya kum nomvelo. Bulelani bongani, bhangeni mbangeni, nondoda nto kaMaxhwele, amade ngawetyala, kodwa kanjani ndingekagqibi? Thobela nto kaMagevane, ubudoda nobudala abukhulelwa, ubuphuma imvuli sina thina ntombi kaMavilo, amalanga nemimoya bezingengomqobo endleleni yakho, yongama ngcubra kwedini, kudala usecaleni kwam ndikujongile. Kwisixeko saseNtlahlane sonke siphela, kwimizi ngemizi, iziduko ngeziduko zonke eziphantsi kwenkosikazi uNosizwe. Ah, Nosizwe, ndisengunyana wenu nani ningabazali kum. Xabiso nawe zimbali, uyanithanda umalume vam, soja lamasoja dabs wam, andikawalibala amazwi wakho athi limit vuselelo limit, ziza kuchana ilokhwe mntanam. IsiXhosa sithi liphandlwa kube kanye libuye libone. Awu madoda, iindlezane zomphefumlo wam, egameni lokuthandaza kuwo umzomkhulu iFree Glory Christian Church, kwiinkokheli zam, oomama nootata, ikwayari engcwele, khanikhalime majaha esteyijini, imanyano ngamandla. Kwiinqwelo zam zombini ezandizisa emhlabeni, ndithi maze nathole kuni. Kuyo yonke indima eniyidlalileyo ebomini bam, ndibamba ngazo zibini. Kwendingawakhankanyanga amagama wabo, ngethemba noxolo uThixo wethu wabhalile emazulwini ngoonobumba abakhulu. Ndiyanithanda ke mzi wakwaXhosa. Kulowo unako ukusigcina singenalo ichaphaza lesono, imbeko mayibe kuye uxolo nothando, ze ubabalo lukaThixo uYise, udlelwano noMoya oyiNgcwele lungaphumla phezu kwethu sonke ngoku kude kuse ephakadeni. Amen. Mkhukhu Production, Awo Ayashes, Ukhozi olumaphiko, ndimkile.